Gongke abina uprum bin doho nyoga. Gongke alinya do Lokmon Urmo atu Diwri Maji Baba. To noy gongke mitang social media re gurlo achuruk kan te cheta abina goram re miti hoponera Ritika Hemrom. Noy ko lay do hor koten 14 chadu. To abin na goram re abina baba kana bin jetu joto hisab kite bin doho ka. Tinang gotan jaga re na abin katha bi do ko hilen tha. Gongke noa ma adi sari kata bin kudiket linya. Ar alin hon noa jinis ukura jinis ke baling darea. Ikete noy kuri gidra do adi gotang re alin daram akat ko. Tina gotang rin don ha baling dan nya akat ko aprai alin hande nade akana. To unku jahan re na iya akana ko unku katha bhide ho bako dare god rege ar ho uchero godok kana. Gongke alin do prothom do hoyena nonde rakase Rakasi khon do odok kate Dekundi khon odok kate do chalao na Belpahari khon chalao kate do ande Sanjay khon chalao kate do ar dorha Belpahari ge Belpahari khon ar ho dorha Sanjay ge gongke ar ho onde khon do chalao na Chirigudri ren do satellite ko alin asemi ora ona saate ona odok ta ar ho Loha Badia rindo aling ora khon ge ar asami liñ agu kide aling mui kuri gidra do din do baling tula paila darea gongke aling node khon gelin gide aling jahan tina kortobyo mena jahan tina ବ୍ୟବହାର mena atu hor kana ar abol joto sage sampurk doho ka majhi do mit je hor kana ko onate asami ora baling idit aling ବ୍ୟବହାର liñ emapke ken ge node khon liñ roll ket ko ona pore hande akin kin etketone kante arho aling orak ko apos kai kan nito muchet dhaw to na oka goram re thawlen thada muchet don ha nitong do nawa abo chit ko meta kana merodi ren hor katha bi do ko hilen hej lena ko gongke unku hon node khon gelin ror kat ko to chet bin mena nuka disom hor talare meta abinwa meta goram rin baba kana bin jehetu maji baba are gosane kunti likate onde mena ka je bin do tangari ko bonga bin kana bin nyutum do maji baba nyutum do bonga kana tin abina goram re meta nukan tirla gidra nukai kami horai marang chet bin meta ko disom hor gongke onama adi seri kata kan ge aling mente nito men hon lajaglin bujhoea no noka disom re patna kan ge aling hon men tere lin nyel jong kan ge nui kuri gidra hon nitong node aling chet linya ako orak ren hon joto ko meta linya baba ale do node nui kuri gidra do aling orak do aloke ya aling do nui do pilih holin bang kana ona saate aling holin men ke ale rin hopon ko holin meta ko asame nokai men ki ar abo ten chet leka boya abo hon nui kuri gidra do noya do babo bicer darea babo tulo paila darea nui do ya ge dangana okare kusi kina okare jawai kana kintu abo do node do babo ye darea to no abina goram re jahan tina ge ture na mone ko turi ko mena kan nuku nui gidra bisete noka ore arpa katha ka bin tula jokha chole kon atu hor ona ko dole tula